Mane, okko émna luyé mane, sokki sé alag sokki gomla, lagi alag sokki gomla. Odokké then, ngolu okolo buttuyaji, odokké okko léjeji édém nolum lékantuna sesta é. To chalo! Friends, chalo! आओ, ये देखिए cow, cow कहाँ से wow? Oh my God. Odokké réngam nolu ajjoko lamgolok si kal gítoka. Odokké lamgolok scenery dé ding moja lagji. Then ayo kasuto, ayo kasuto. Rider, rider ki bane lak supa, kato. Ngolu sé Molop kaiko so gídu kaibo. Mane Molop kaibo je gídu tadi unna bo camera kora ta unna odokké prothom upak ngolu, first ngolu photo maribo, odokké then. Okolo be gíla jigi. Pak gídu pam nai diba, photo mane mari tuna biye photo dé mane aigam toma. To bilang ngolu pak gíko sa tu. Ngolu pak gídak tuang. Chalo. Moja nai.